Lei ta obligá tur mucha pa for di chikitu nan bai skol pa siña lesa i skibi. Tòg tin hende ta skohe pa un otro rumbo. Lei ku mai bai skol amo bai ban laman ku mi mester un kompañé mi bai laman kuné ora mi yega tardi no ya mi bai laman kuné mi yega mi ba bai pasobra mi bai hasi mi otro kos ora mi bin mi primo duna mi seishen florin tempu e ta florin mi sa mucha diesshete aña ku Seishen florin, ya, e wowo habri no. Anto kiko mi ta hasi? Anto mi ta bai skol, mi ta gaña mi hendenan mi bai skol, pero mi lanta trempan bai laman. Mi bai ku mi pañanan tur kos, pero bin ora bin pasa baña na kai ken ku ta bin kas manera ora skol kaba no. Se tempu skol ka kaba dos or, tres or. No bin mèrdia, pero mi keda ankor un kant di laman era tres or bati mi bin kaba. Awe forma e Organisashon di Edukashon pa Adulto a start ku un kampaña di alfabetisashon paso e grupo di hendenan na Boneiru ku no por skibi o lesa ta grandi. Na Boneiru aktualmente nos tin bintikuater por shento di nos adulto ku no por lesa skibi sufisiente. Esei ta nifiká mas o ménos 2225 adulto, 18 i ariba, no por skibi lesa sufisiente. Nos ta siña tambe ku na kaya sin bai skol bo ta siña hopi kos si, ku bo semper ta desaroyá, pero ku e lesamentu i skirbimentu ta un fundeshi pa sigui desaroyá anto pa partisipá den nos komunidat. Pa demostrá nos kon bon el a bai dilanti, Luis Wijman a skibi un mensahe pa un i tur. Mi di nos por.